Ndza mi pfuxela hinkwenu. Vito ra mina hi mina Triumph Loko kusuka exivandlenikulu xa Park Village. Hungunkulu leri rhangaka emahlweni sikwini ra namuntlha hi twile leswaku vana va Park Village va tikumile va bile nyandza hikokwalaho ka veni mhisi yi tlakule tshuri na un'wana wa vona a vulile marito lawa endzhaku ka ku veni va rilile nyama. Mi ta va vona va ta onyiwa hi ndlala. Ku yisa mahungu emahlweni, nhlangano lowu a wu ri kona namuntlha kwala Park Village wu fambile kahle swinene. Vana va Park Village va nyikiwile timbyana to hisa leswi hi xilungu va ti vitanaka tona ti-hot dog. Nkarhingano wa kona kumbe switandzhaku swa kona endzhaku ka ku veni va ti dyile hikuva va ti tolovelanga va cinile swilo swo ka hi nga swi tivi. A hi va languteni va karhi va cina. Ta mitlangu hi mi tivisa ku xipanonkulu xa yona Park Village xa tlanga ku nga rona siku ra sonto laha xi nga ta tlanga kusukela kona hi nkarhi wa 10 o'clock hi ya kata maxelo. Ka hala building 1 ku na xikhalabyana lexi nga khalabya swinene, vito ra xona va xi vitanaka hi ku hi xona Floyd, leswi xi nga khalabyisa xona loko xi hlamba xi ha tirhisi xithawulana kambe xo teke nyama xi hlantswa. Mahungu a ya heli kambe ku hela nkarhi man'wani ta nkarhi lowu taka.